hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai taˉ peuˬ leh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha kuˬ piˇ ve, kuˬ hk'awꞈ piˇ ve awˬ ti lo k'ai peuˬ ve, ngaˬ hui ve shaˍ lonˉ shiˍ laˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ to miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'awꞈ hk'awꞈ kuiˬ sheˍ htaˇ, maˇ k'awꞈ yuˬ loꞈ e sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ a hkawnˍ g'a ve awˬ bon jaˇ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ na daꞈ jaˇ, kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ ve a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ la leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te le teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh laˇ yoˬ. Yoˇhanˬ 3:16 k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Tawˇ kaꞈ tawˇ g'aw g'a jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn maˇ tawˇ g'aw g'a puiˉ law k'o kaꞈ hk'a caweh caweh a yaꞈ taw tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ ca taˍ te ca taˍ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve htaꞈ yuˬ leh k'oˆ maˍ ve awˬ ceuˬ awˬ taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ kaꞈ ca g'aw leh awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve yawˇ ve yaˇ paˍ caˬ lonˉ sheˍ laˇ, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ ca nyi a nyi teˇ htaˇ, bon yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, bon yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve deˇ deˇ k'o, chaw mawˇ aꞈ taˇ k'oˆ sheˍ, yaˇ yehˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, nawˬ mawˇ nyiˇ ceuˬ ca yuˬ piˇ a leh, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve piˇ a nyi, oˇ awˬ sheuˉ daꞈ ve nyi sha ve, oˇ haꞈ lu deˬ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ daꞈ daꞈ chaꞈ chi k'oˆ tsuhˇ ve yuˬ piˇ a nyi, yaˇ yehˇ oˇ ve kaꞈ po ciˇ daꞈ ve teˇ maˬ che laˇ ve le, oˇ ve teˇ maˬ yuˬ laˇ ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ, teˇ maˬ awˬ hk'e leh maˇ jaˇ leh teˇ maˬ awˬ hk'e leh i jaˇ ve awˬ ceuˬ ca yuˬ piˇ a law k'o kaꞈ, yaˇ yehˇ ehˉ chi awˬ hk'e leh oˇ ciˇ jaˇ ve teˇ maˬ va laˇ ve k'oˆ ve le. Nyi ma awˬ hk'aw naˉ yawˇ heuˆ gaˇ ve yawˇ ve awˬ to hk'aw chi ve chi awˬ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve lawˇ hpaꞈ le. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ, yaˇ yehˇ ehˉ teˇ maˇ heˆ, chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, awˬ pfuhˇ ma oˇ ve haꞈ te ve laˇ leh, chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le le k'oˆ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ heuˆ gaˇ ve le. Yaˇ paw la ve kaꞈ nawˬ ca nyi piˇ a nyi, nawˬ yaˇ chi maˇ daꞈ daꞈ nyi k'oˆ piˇ nyi g'a maˇ daꞈ ve teˇ hkui, maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ ve g'a k'oˆ a ve k'o, yawˇ ve yaˇ chi le daꞈ ve a heuˆ gaˇ ve. Nawˬ yaˇ chi maˇ cheuˬ nyi k'oˆ piˇ nyi, a lo nyi ma maˇ sha mehˍ le. Maˇ cheuˬ kaꞈ a lo nawˬ yaˇ chi cheuˬ jaˇ k'oˆ maˇ k'oˆ piˇ k'o, naˍ hk'aw g'euˆ e pfuhˇ g'euˆ k'ai ve nyi ma sha ve ha lehˬ ve, a lo hk'e k'ai ve ngaˬ yaˇ k'oˆ ve hk'e laˬ ve le. Ha lehˬ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi heuˆ gaˇ ve leh, biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ, chi hk'e le ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve. Chi hk'e le ve a pa taw leh k'awꞈ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ kanˉ daꞈ ve teˇ maˬ g'a tuˬ, shu aꞈ kehˉ cheuˬ ve kanˉ htaꞈ g'a tuˬ, hpu g'a maˇ ve kanˉ htaꞈ g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e te ve le. Liꞈ cawˇ caˇ henˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'a leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ yaꞈ sheh, awˬ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve aˬ bawˇ shiˍ laˆ le, caˬ lonˉ shiˍ laˆ awˬ yaˇ miˇ k'oˆ k'ai ve hk'e le, yawˇ ve liꞈ kaꞈ maˇ g'a henˇ leh k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cheuˬ ve daꞈ ve hpehꞈ ve teˇ hk'ehꞈ k'ai tcuh gaˇ ve a pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ le. Liꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ tcuh ve, liꞈ henˇ tcuh ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh le tehꞈ k'oˆ k'o, hpiˇ sheˍ kaꞈ k'awꞈ henˇ ve, hpiˇ sheˍ kaꞈ k'awꞈ henˇ a laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'o, yaˇ k'oˆ ve kaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ tcuhˉ caꞈ chehˇ yaˇ maˇ cawˬ ve. Liꞈ henˇ k'awꞈ la leh teˇ hkeh aˉ poꞈ k'a paˍ k'o hpiˇ sheˍ k'awꞈ k'ai, hpiˇ sheˍ k'awꞈ te k'awꞈ laˇ awˍ caˉ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ henˇ k'ai ve le. Liꞈ ceh tiˉ kaꞈ k'awꞈ henˇ ve maˇ heˆ, teˇ pawˆ htaˇ po kaꞈ k'awꞈ te ve ceh leh, to k'aꞈ kaꞈ k'awꞈ meuˇ ceh, aˬ ma kaꞈ k'awꞈ te cawˇ k'oˆ law k'o, awˬ pa awˬ e geh g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw chi hk'e ceh ceh te ve le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ daꞈ ve teˇ nyi k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ cheuˬ ve teˇ nyi k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ peu awˬ hk'ehꞈ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'aw awˬ ti hk'aw g'a chehˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh, ngaˬ hui chaw g'aˇ hteꞈ caꞈ keu meuˆ keu ve k'o, yaˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ g'a maˇ g'a ve kaꞈ maˇ shiˍ leh, k'awꞈ yuˬ k'aˉ yuˬ k'ai ve, zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve liꞈ nyi g'a maˇ nyi g'a kaꞈ maˇ shiˍ, g'aˇ hteꞈ caꞈ keu ve, daꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw leh, le. Daꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ g'aˇ hteꞈ ca keu. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to htaˇ hk'a gaˬ hk'e yoˬ. Nawˬ kanˉ te chehˇ-oˬ kaꞈ, nawˬ te chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve teˇ kaˬ k'awꞈ mawˬ leh nawˬ k'awꞈ te hpehꞈ-o k'oˆ laˇ law k'o, awˬ piˍ ve te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ hto piˇ-a sheˍ kaꞈ k'ai leh te la ve k'o, awˬ lawn k'o ve teˇ kaˬ daꞈ law le. Chi ve teˇ kaˬ kehˉ hk'e ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ-a leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ to hk'aw cawˬ ve co ha teˇ maˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi a yeˇ maˇ te mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, aˬ miˍ haˉ aˬ suhˉ teˇ haˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le bon hkawˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ te ve saˍ laꞈ lonˉ Sheˍlaˆ, ngaˬ ngaˬ yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a ngaˬ ngaˬ sha sha k'oˆ sha jaˇ ve chi awˬ bawˇ Sheˍlaˆ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ to ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Shaˉ maˇ g'awˬ. Daꞈ jaˇ ve suhˆ paw k'oˍ hk'aw yuˬ keu-a piˇ ve, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve suhˆ paw k'oˍ kaꞈ yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ, choˬ kaꞈ teh ve. Chi ve chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaˉ hkiˆ te laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ k'o, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ a laˇ paˍ kaꞈ yawˇ yoˬ. Baˬ k'oˍ hk'aˇ a, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve a pa taw leh mawˇ jaˇ k'oˆ gaˇ leh maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ kehˉ nawˬ hui mawˇ ve kaꞈ shaˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shaꞈ awˬ ngaˇ chi paˇ ca chehˇ laˇ-oˬ law. Baˬ k'oˍ hk'aˇ a, oˇ htaˇ awˬ chi teˇ hkui hk'e le kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ puˍ taˆ kaꞈ maˇ cawˬ le, heh ngeuˇ muiˬ caˇ htaˇ leh hk'aw yiˬ lawˬ yiˬ te htaˇ, chaw hpawˇ chi teˇ hkui jawˇmawˇ yehˬ te kuiˬ hpawˇ hehˆ puiˉ hk'aw ca kaˇ toˇ chehˇ htaˇ, co hk'aˆ hk'aw hpawˇ nyi hk'awꞈ a nyi leh, po htawˇ co hk'aˆ jaˇ awˬ chaw teˇ moˍ yaꞈ la laˇ ve chaw, zuhˆ sha i le ehˉ le uiˍ yaˇ i yaˇ kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ te leh zuhˆ co hk'aˆ hawˉ ce la laˇ ve chaw peˬ ngaw ngaw yaꞈ a ma ngaˬ co hehˆ puiˉ hk'aw chehˇ ve le. Awˬ puˍ taˆ hk'aw kaˇ toˇ paˍ leh, aˬ htoꞈ ma te ve leh neˬ cuˇ ve awˬ hk'e dawˇ leh co teˇ hk'aˇ, cuˬ paˆ awˬ k'awꞈ g'uiˇ yaꞈ la leh mawˇ lawˬ k'aoˆ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ gaˬ nyi teˇ htaˇ, iˉ kaˆ ca tuˬ la ve law k'o, ngaˬ hui ve shaˍ lonˉ Sheˍlaˆ laˬ leh le hk'aˆ hk'aw yaˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ. Hk'e te leh mvuhˇ kaˬ lo gaˬ la leh nyi a nyi ve teˇ htaˇ awˬ hk'a leh ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ tuˬ ve k'oˆ leh awˬ htehˇ oˇ te huˉ a law k'o, hk'e te leh shu nawˬ kaꞈ haˉ tuˬ oˇ nyi nawˬ chawˇ kaꞈ tuˬ ve k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ a shaꞈ hkuiˉ ca huˉ ve leh iˉ kaˆ tuˬ keu a la ve le teˇ pawˆ ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ la paˍ ve. Yaꞈ nyi mehˆ g'uˇ suhˍ te ve shaˍ lonˉ Sheˍlaˆ chi le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ caˉ chehˇ tuˬ a hkaw aˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ piˇ-oˬ. Chi ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ laˇ chehˇ peuˆ laˇ chehˇ ve, hiˆ laˇ chehˇ ve, tcuhˆ tiꞈ a leh awˬ nawˇ la tuˬ ve te laˇ chehˇ ve, zuhꞈ muiˉ juˬ a ve chaw maˇ heˆ kaꞈ, pe law leh ca nawˆ e ve chaw k'o hk'aˬ hk'e te leh k'o, hta shoˆ hta keu oˉ k'oˍ tcuhˆ hiˆ ve le. Awˬ to nyiˉ yehˬ ve hk'e te ve k'o nawˇ la tuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ te ve shaˍ laꞈ lonˉ Sheˍlaˆ chaw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hiˆ laˇ chehˇ ve, tcuhˆ tu laˇ chehˇ ve, nawˬ tu laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui chehˇ a sheˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ k'aw chi ve teˇ caˇ awˬ hk'a leh nawˬ hui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ ponˬ hpehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a le, yaꞈ chi htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw, leh g'aꞈ ca chehˇ ve chaw leh kuiˬ maˇ heˆ sheˍ law a. Teˇ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ gaˬ la laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma ca chehˇ ve daꞈ jaˇ ve te a ve, ngaˬ huiˉ ma ca chehˇ ve daꞈ jaˇ ve g'a ve dawˇ ve chaw ngaˬ huiˉ ma gaˬ la maˇ g'a ve law a. Chi hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ huiˉ ma awˬ to hk'aw cawˬ ve a yiˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve co ha k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve chaw hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma daꞈ ve hk'aˬ ma cheuˬ ve, shu aꞈ kehˉ hk'aˬ ma daꞈ ve te a dawˇ leh, mehˆ hpfuhˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ shawˆ keu leh awˬ g'awˬ tsuhꞈ g'awˬ tawˉ leh hk'aˬ hk'e ve chi le hk'aw caꞈ keu kaꞈ caꞈ keu leh kiˇ e te kaꞈ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o, peuˬ e ve law a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ ve maˇ leh puiˉ ve awˬ to, co ha teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ laˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaˍ lonˉ Sheˍlaˆ nawˬ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'a leh, yaꞈ k'aw chi ve teˇ caˆ maˇ ponˬ meh. Chi ve teˇ caˆ awˬ nu, chi ve teˇ taw awˬ nu paˉ awˬ gaˬ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma g'a tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma g'a e tuˬ ve laˇ. Dawˇ nyi tuˬ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve. Hk'e te Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ. Luˬ ve sheˆ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Oˉ k'oˍ ciˉ naˍ laˇ kaꞈ yaˇ hpaˇ laˇ gaˆ ca ve le. Iˉ kaˆ dawˬ a g'uiˬ awˬ dawˬ leh na e tuˬ ve na e tuˬ ve na e hpehꞈ ve kaꞈ, nyi hk'aˇ maˇ ca suh leh yaˇ hpaˇ laˇ teˇ shiˍ maˇ vaˇ keu a k'o, Yaꞈ hpaˍ la teˇ shiˍ vaˇ keu a k'o, a meh teˇ hkui naˬ jaˇ e la ve hkiˉ ve, oˉ k'oˍ ciˉ cehˇ ca meuˬ a laˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ hpaˍ la ceh ca dawˬ a cawˇ ve mehˆ kaꞈ g'uiˬ haw ceh ca dawˬ a leh na e cawˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le, maˇ hpehꞈ mehˍ naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'ai. Chi beuꞈ shaˍ shiˍ baꞈ ve cawˬ ve pa taw leh le, shehˆ chi baꞈ ve cawˬ ve pa taw leh naˆ tsuhˇ g'a k'ai. Chi tehꞈ nyi ngaˬ oˉ k'oˍ chi oˉ k'oˍ muiˬ jaˇ k'oˆ ma k'o, mawˇ k'oˆ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ heˆ muiˬ jaˇ k'oˆ ma k'o, mawˇ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ ve le. Daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve a pa taw leh a, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpehꞈ haˍ laˇ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te a laˇ paˉ dawˇ k'o, ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve dawˇ haˍ ve. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve co ha chi maˇ suh puiˉ ve chi htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve yaꞈ k'aw cawˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve k'o, nawˬ hpu shi ca g'a maˇ jaˇ leh nawˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ g'a taˇ dawˇ mehˍ laˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpu shi k'oˆ ve G'uiˬsha k'o, hpu cawˬ k'o hk'e hk'aw lonˉ hk'aˬ hui kaꞈ ce peuˬ a laˇ k'o paˉ e k'ai g'a ve k'oˆ le, hk'aw lonˉ hk'aˬ hui kaꞈ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpu shi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, chaw htaꞈ dawˆ pehˍ ve kaꞈ hpu yoˬ leh baˬ pui pehˇ k'o mawꞈ k'aw cuˉ tsuhˇ sheˍ ve k'o teˇ hkui teˇ kaꞈ le gawˬ e. Hpu kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw a lo ngaˬ lehˬ hpu ca g'a k'o, ngaˬ hui lehˬ hpu shi cawˬ maˇ jaˇ awˬ lawn k'o, a lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'ehꞈ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ ve dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ leh luˬ suh sheˆ suh ve pehˬ jaˇ. Hpu shi cawˬ maˇ jaˇ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve pehˬ jaˇ. Luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ laˇ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. A ciˉ ceh teˇ hkui teˇ yanˇ ceh nyi ma sha lawꞈ ceh yawˇ ca te a laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aˇ leh, ngaˬ hui ve co ha teˇ maˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ ve a yeˇ te tuˬ uiˍ loˍ ve k'o, po htoˇ hpu shi g'a tuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, paw sha tuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hoˉ chiˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ ve htawˆ keu ve deˇ keu kaꞈ hpuiˇ hk'e le kaꞈ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ kaꞈ hkanˍ ve ngaˬ hui ceh le. Hpu g'a tuˬ ve htaꞈ awˬ lawn k'o hpu maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ leh. Yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ve mehˍ, bon te ve mehˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ haw paˍ k'u lonˉ hpehˇ g'awˬ kaꞈ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve haˍ jaˇ kanˉ cawˬ peuˬ ve le. Bon yehˬ hk'aw gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve chi i jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw tuˬ ve k'oˆ ve chi i jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ na ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha geh chehˇ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw tuˬ ve aꞈ kehˉ, TV paˇ awˬ mui ve mui htuiˍ aꞈ k'ehˉ ve k'oˆ ve chi, po htoˇ awˬ yanˇ pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw tuˬ ve k'oˆ chi awˬ yanˇ i jaˇ. Chaw mawˇ aꞈ kaꞈ taˇ k'oˆ sheˍ, yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ k'oˆ piˇ a nyi, oˇ htoˇ htoˇ suh loˍ k'oˆ piˇ a ve hk'e le k'ai ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mui htuiˍ piˇ a leh awˬ kaꞈ tuˉ hpaw piˇ a nyi, po htoˇ nawˬ maˇ chehˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˉ kaꞈ chehˇ hpehꞈ ve. Dawˇ nyi tuˬ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve leh, ngaˬ hui chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve. G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ ve, co ha hpawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve, co ha hpawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi a ngaˬ hui a yeˇ maˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ ve hk'e le te a ve, a yeˇ maˇ uiˍ ve hk'e le te a ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve awˬ ceuˬ k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve te a ve, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ ma te kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ leh meuˇ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ te ve shaˍ lonˉ shiˍ laˇ hk'e le ceh ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve oˇ teˇ maˬ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, oˇ teˇ taw k'awꞈ gaˬ laˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Laˇ huˍ hkawˇ k'o yonˍ ve k'oˆ ve k'oˆ ma le. Htaiˇ hkawˇ k'o วางใจ, nyi ma taˍ ve k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi k'oˆ sha jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve, nawˬ hui hpaˇ shaˍ leh shaˍ k'oˆ a shaˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi k'oˆ sha jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve yoˬ laˇ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ g'a ve yoˬ laˇ k'oˆ laˇ k'o k'awꞈ haˍ sheˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ bon kanˉ te paˍ kaꞈ k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ jaw yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Yehˬ lonˉ awˬ chi htaiꞈ ve hk'oˆ sho caˇ chaw pawˆ pawˆ hpehꞈ leh shi k'oˆ g'aꞈ toˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, awˬ moˍ lonˉ nyi leh hpoˆ nyi ve zuhˆ k'o ha lehˬ ve, k'oˆ cheu jaˇ cheu jaˇ k'oˆ leh, co ve hpaˇ shi k'oˆ g'aꞈ k'ai leh oˇ paˆ gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh hawˉ nyi a paˍ na ve, ngaˬ oˇ paˆ k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ e g'uiˬ tuˬ ve nawˬ hui a yonˍ laˇ k'o, yonˍ k'oˆ ve nawˬ k'ai laˬ k'ai laˬ te g'aꞈ chehˇ ve a. Chaw pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ nawˬ te g'a ve yoˬ k'o, te g'a k'o ha laꞈ taˆ la leh hk'awꞈ nawˉ mui la k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, oˇ hpaˇ hk'awꞈ nawˉ ca mui tuˬ ve le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ yonˍ ve laˇ, yonˍ k'oˆ ve nawˬ k'awꞈ paˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve, ngaˬ nawˬ ngaˬ chaw pawˆ k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ e tuˬ ve yonˍ g'a k'oˆ ha taˆ la ngaˬ hk'awꞈ nawˉ mui la k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi chi hk'e hpehꞈ chehˇ a laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˍ ve k'oˆ ve, po htawˇ yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh nyi ma taˍ ve k'oˆ ve taˇ heˆ a k'awꞈ nyi nyi k'o hk'e leh, teˇ g'aˇ kaꞈ shu kuˇ g'aꞈ paˍ hk'awꞈ nawˉ mui maˇ haˆ ve hk'e le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve co ha maˇ luˬ maˇ sheˆ leh, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha gu teh kuiˬ awˬ ti ngaˬ hui g'a chehˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve, teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'oˆ law k'o, yonˍ ve chaw hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, yonˍ ve chaw hk'e le ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Ngaˬ hui dawˇ nyi leh dawˇ nawˇ leh dawˇ g'a leh shiˍ mawˬ shiˍ g'a leh mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ loˍ ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh, yawˇ hk'e le yawˇ te tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te cawˇ ve. Nawˬ shu kuˇ chaw pawˆ k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o, nawˬ yawˇ hk'awꞈ nawˉ mui haˆ cawˇ ve k'o yonˍ k'o, Hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui te cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui k'oˆ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve hk'e le ngaˬ hui k'ai cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ce le. Yeˍsuˆ-oˬ, yonˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi pawˆ k'ai, ngaˬ choˬ pawˆ k'ai shaˍ le. Yeˍsuˆ-oˬ, yonˍ ve mehˍ. Nawˬ mvuhˇ teˇ hk'aˇ yehˬ ce, ngaˬ nuˇ teˇ hk'aˇ taˆ e shaˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Haˆ laꞈ-oˬ, yonˍ k'o ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ k'oˆ ve chaw, teˇ hkui chi yonˍ a ve yoˬ k'oˆ maˇ cawˬ te shaˍ, oˇ te shaˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chi hk'e te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, yonˍ a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le. Yonˍ pui a ve teˇ yanˇ laˇ. Hk'e yonˍ piˇ a k'o, yawˇ hk'aˇ te k'ai ve leh yehˬ piˇ ne k'oˆ ve, k'oˆ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ nyi laˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha chaꞈ nyi laˇ ve htaꞈ hpanˍ g'aˇ tuˬ laˇ, ponˬ g'aˇ tuˬ laˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui te a ve kanˉ chi teˇ nyi k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ aˬ miˍ lawˇ nyi tuˬ, te a ve awˬ ceuˬ chi awˬ shi te a ve laˇ, shi g'awˇ te a ve laˇ, suhˆ te a ve laˇ, aˬ miˍ htaꞈ gaˬ laˇ k'o shiˍ tuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yonˍ a ve k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ k'o yonˍ a ve yoˬ laˇ k'o, nawˬ yonˍ a ve tehꞈ laˇ. Ngaˬ hui lehˬ, kanˉ chi ve teˇ maˬ haꞈ te k'o, ha pa hpfuhˇ chi awˬ teˇ ha pa ve teˇ meunˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ law k'o, kanˉ te ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui lehˬ shaˍ maˇ miˬ te ve law k'o, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ shaˍ maˇ chi haw laˇ law k'o, awˬ leuˉ awˬ mehˍ ngaˬ hpu chi ma ma leuˉ laˇ taˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Leuˉ laˇ taˇ, leuˉ laˇ taˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ dawˇ leh, naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma kawˆ leh, hk'aˬ ma yeˇ uiˍ hk'aˬ ma tawꞈ tuˬ kaꞈ yuˬ a leh bawˆ keu ve k'o, awˬ lawn k'o nawˬ shaˍ maˇ oˇ ve haw laˇ k'o, nawˬ awˬ pon chi ma g'a tuˬ nawˬ shiˍ ve pa taw leh nawˬ cawˇ caˇ leh oˇ te ve. Nawˬ ngaˬ hui ma shu ceˬ te k'o, hpu chi hk'e ma g'a tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ shiˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te deˇ keu laˇ kaꞈ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ kaꞈ te ve k'oˆ law k'o, hpu ve dawˇ law leh, nawˬ yonˍ a ve pa taw leh oˇ g'a tuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a leh, co tiꞈ ha tiꞈ ve ngaˬ hui ma g'a tuˬ, luˬ ve sheˆ ve ngaˬ hui ma maˇ g'a hkanˍ tuˬ tehꞈ ngaˬ hui ma yonˍ a law k'o, yonˍ a ve hk'e le te k'oˆ gaˇ ve. Bon shaꞈ chi ma kanˉ te leh teˇ ha pa ve teˇ meunˍ piˇ gaˇ laˇ, piˇ laˇ ve, piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh nawˬ yonˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ ca loꞈ te law k'o hk'a le, shu piˇ laˇ tuˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ ca loꞈ te law k'o nawˬ maˇ g'a. Hk'e nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a ve yoˬ k'oˆ law k'o, yonˍ a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ, yonˍ a ve hk'e le nawˬ te k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ a ve k'oˆ leh, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loꞈ htaꞈ te ve law k'o, luˬ ve sheˆ ve k'oˆ ve chi hk'a le, gaˬ la tuˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o hk'a leh, luˬ ve sheˆ ve ngaˬ hui ponˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ a ve yoˬ. Yonˍ ve hk'e le hpehꞈ awˬ laˇ. Yonˍ ve k'oˆ a ve hk'e le ngaˬ hui k'ai awˬ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi a nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a ve chaw hk'e le hpehꞈ awˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a yiˇ te leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aꞈ ca chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ ca cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ leh g'aꞈ ca chehˇ ve le. Pehˬ awˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ laˇ, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ laˇ, ngaˬ hui yonˍ leh g'aꞈ ca chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh ve Saˍ laꞈ lonˉ Sheˍ laˆ hk'e le ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ htaˇ, teˇ hkui ciˉ teh laˇ sheˍ. Liꞈ hpu teˇ pawˆ g'aw peuˬ a shaꞈ ca k'oˆ ve awˬ maˇ cawˬ mehˍ ngaˬ hui awˬ pon. Teˇ hkui ciˉ teh laˇ sheˍ. 10 pun teˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ laˇ ngaˬ hui awˬ pon. Teˇ hkui ciˉ teh laˇ sheˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ ca te a shaꞈ, bon cehˇ ca maˍ piˇ a shaꞈ, maˇ cawˬ mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi Saˍ laꞈ lonˉ Sheˍ laˆ hk'e le ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ngaˬ geh lo gaˬ la laˇ k'o, chi ve teˇ hkui ngaˬ geh lo maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ leh yonˍ ve hk'e le kanˉ te tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ laˇ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ le. Ngaˬ hui ve co ha luˬ ve sheˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ dawˇ nyi tuˬ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ te lo k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui a mawˇ hpu yaˇ htaꞈ